Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laga malam mahbari ketiga. Laka kanyang untuk mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dahu ma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah surau Nurul Jihad yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji serta syukur marilah sama-sama kita ucapkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah yang telah melimpahkan nikmat saratu karunia-Nya kepada kita nan bersama. Banyak nikmat yang Allah berikan kawa, terutama adalah Allah berikan awak umur panjang, berkesempatan awak batamu jor Ramadan tahun 1443 Hijriah kau. Karena memang seperti pembahasan kita sebelumnya, Ramadan itu ditunggu-tunggu, Ramadan dinanti-nanti. Alhamdulillah, kinilah tiba ala basua wa Ramadan lah malam nan ketiga kini ya do. Semoga Allah panjangkan umur awak sampai awak kepada fitri, kembali kepada fitri, kepada kesucian awak. Salawat dan salam kita mohonkan kepada Allah, semoga disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tauladan kita, panutan kita di dalam kita menjalankan kehidupan keseharian awak. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Tadi malam kaji awak masih gantuang dah. Nyo ada 5 perkara nan merusak nilai pahala puasa awak. Lihat kana lai. Nang pertama kicuah. Nang kedua bagunjiang. Nang ketiga adalah lihat kana ketiga lai. Adu domba. Lah. Nang kampe adalah wal yaminul ghamus, sumpah palsu. Nyo kini bersumpah demi Allah, pakai lo demi Allah, tapi sumpah itu adalah palsu. Ndak sebenarnya doh. Nyo untuk meyakinkan orang lain nyobe sumpah. Untuk nak menulis judul yang kini lu lai, alun judul yang kini lai. Beko obek itu judul je. Judul itu harus yang keren. Lah, jadi kalau ada nambah sumpah palsu, maka itu akan merusak pahala puasa awak. Orang kan banyak cara dia meyakinkan orang lain. Basumpah-sumpah gaya. Kecil anak gaul kini, anak milenial swear je. Ni tahu swear tu dong? Taha kola swear disamber geleder je. geleder. Basumpah lo kereta mbak patui ke basurang wa atau sembak patui nama itu. Kalau ada nambah sumpah-sumpah takatu, apalagi sumpahnya palsu, itu akan merusak nilai pahala puasa awak. Lah, ndak apa panjangna doh nya menyempurnakan nang kebatangannya. Beko penasaran lo beko. Awak akan dibatasi waktu batang. Nang kalima walai
nang kalimai wan nazru bisyahwat, memandang dengan syahwat. Tu batal lo puasa awak, ni batal nilai pahala puasa itu. Mencaliak nan tacila tu yo bana pasu nyo puasa apa nak tahan mato do. Nyo kan teori orang kampung kece tu. Dari mato turun ke hati. Apa pantunnya? Kan ada pantunnya mah. Pokoknya ujungnya dari mato turun ke hati lagi. Dek mencaliak mato, mato nama mandang, pandangan iko pandangan dengan syahwat, itu merusak nilai pahala puasa awak. Jadi nak puasa awak ndak manahan makan je doh, ndak manahan litak je doh, ndak manahan awih je minum je doh, tapi pun memanahan pandangan awak. Jangan mencaliak tu dengan syahwat. Lah. Malam kini kita lagi judulnya lain. Judulnya malam kini puasa pahala tanpa batas. Tu judulnya. Puasa pahala tanpa batas. Bahalo tu tanpa batas, bahalo mau kasih aiko kelebihan puasa. Kelebihan puasa dibandingkan ibadah-ibadah lain. Nan puasa ko bapak-bapak ibu nyoba beda jo amalan-amalan lain. Sehingga dikatakan ibadah puasa ko menjadi ibadah istimewa. Di dalam hadis kursi dikatakan Allah Ta'ala yang berfirman di dalam hadis kursi, diriwayatkan disampaikan oleh Abu Hurairah atau dari Abu Hurairah. Apa kata beliau? Kata Nabi SAW, kata Allah Ta'ala, kullu amal ibni Adam lahu, setiap amalan anak-anak Adam atau cucu-cucu Adam, segala amal ibadatnya tu adalah lahu, pahala nilainya adalah untuk inyo, untuk anak Adam tu. Artinya awak nambah ibadah gunanya untuk awak. Illa siyam, kecuali puasa. Aku berbeda puasa. Kalau segala amal ibadah manusia, segala ibadah anak cucu Adam, kasadonya tuntut inyo, kecuali adalah puasa. Fa innahu li, kata Allah Ta'ala, sesungguhnya pahala puasa itu adalah li, untukku, kata Allah. Jadi istimewa Bapak Ibu. Segala ibadah selain puasa itu adalah untuk awak, kecuali puasa. Fa innahu li, sesungguhnya puasa itu untukku, kata Allah. Fa ana ajzi bihi, aku yang akan membalasinya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, mangko tadi judul eko wabue puasa ko pahala tanpa batas. Kalau segala amal ibadah yang lain, ada sedekah, ada infak, ada ibadah salat, zakat dan lain-lain, ada disebutkan batasan lipik gandoe. Dikatakan di dalam sebuah hadis, kullu amal ibni Adam yudha'aful hasanatu asyru amsalihha illa 700 dha'fin. Segala amalan anak cucu Adam manusia, segala amalan anak manusia amalan awak dilipik gandoan kebaikannya, ada lipik gando 10, bahkan sampai 700 lipik gando. Qala azza wa jalla illa saum, kecuali puasa. Jadi nam puasa ko
ndak ada ditentukan batal lipik gandoi dah. Kalau disebut tadi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, nam puasa tu untukku kata Allah Taala. Puasa awak kau itu adalah untuk Allah. Bagaimana kau sampai keluar pernyataan seperti itu? Nan pertama, awak harus tahu rasio. Nan pertama, yang jalan puasa kau sendiri ndak ada pakai ria doh. Aku naria kalau ibadah sembahyang wak masih ada agak nampak orang ria kau kan nampak orang banampak kau orang kau sembahyang awak yo bana takbir yo bana piakal Allah ada nama silik ge takbir nampak orang ada jo potensi unsur ria alai kau bazakai kadang-kadang ada jo nampak alai bakatar jo tiawak koden bagi hemah bas sedekah ba infak masih ada jo unsur ria berpotensi ria boleh haji nak piakal dah awal haji kalau nak disabuin nak haji awak durang aberang awak maha pergi ke Makkah kau mace maha pergi kau mace ada unsur ria. Tapi nan puasa kau tadi disabuian pahala ndak ada batal dah. Bahkan disabui di Allah Taala, fa innahu li, puasa tu untukku. Puasa awakku adalah untuk Allah Taala. Allah yang membalas. Ndak tahu awak dah bara kadar balasannya tu. Allah yang menentukan. Takah tu banyak istimewa puasa. Allah bana disandarkan kepada Allah untuk Allah puasa awak karena nan puasa ko tadi li annahu amalu sirri karena sesungguhnya puasa adalah ibadah rahasio. Ko rahasio ko nak tahu ge orang siang puasa je nak puasa kan aja lain negara. Adanya nak puasa bantuan Allah tiap kapiakal dah. Padahal di belakang kau ada disungkahnya nasi. Abang tua lele-lele ni iu bana piakal. Tapi awak nambah puasa itu ikhlas karena Allah. Ndak ada ge panggang-panggang kau orang dah. Karena Allah, awak yang puasa, awak yang menahan lapar. Padahal makan itu halal, minum itu halal, berhubung suami istri halal. Tetapi di bulan Ramadan haram, tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh berhubungan suami istri. Bisa awak tahan, bisa awak lakukan. Makanya disebutkan di Allah Ta'ala, puasa itu adalah untukku dan aku yang akan membalasnya. Langsung Allah Ta'ala, langsung untuk Allah Ta'ala. Jadi dek karena karena puasa kau tadi adalah amalan rahasio. Ndak ada nampak dorang, ndak ada unsur ria dah, ndak ada unsur bapangga-panggaan ge dah. Kadang-kadang lah puasa awak yo nak dulu takkan lalu litak lai. Kalau lah puasa awak ndak dulu tara solat tiap bana lai. Kalau nalai sabana puasa jadi dikatakan la yadkhulur riya'u fihi, ndak masuk ria di dalam puasa itu dah. Jadi ndak ada unsur ria. Itu kelebihan dari ibadah puasa dibandingkan ibadah-ibadah lain. Lalu kemudian disabuian ibadah puasa ko pahaloi tanpa batas. Ndak ada dia gana awak nak tahu agak-agaan nak dulu disabuian dah Allah Ta'ala yang memberikan balasannya. Tunggulah dia awak rahasio itu. Ada orang nan salamoko badoso, banyak berbuat salah, banyak berbuat maksiat. Ketika Ramadan datang, inyo puasa mengamalkan hadis Nabi, man shoma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan
penuh keimanan, penuh perhitungan, diampuni dosonyo yang telah berlalu. Barasiah le bapak-bapak, ibu-ibu, janiah wak lai, takah wak seperti bayi yang baru dilahirkan. Takah tu bana kesuciannya bagi orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Iko kesempatan dia awak, kesempatan dia awak bertaubat, kesempatan dia awak meminta ampun kepada Allah, kesempatan dia awak memohon rahmat kasih sayang Allah. Nan soal boroso-doso awak nan tahu, awak nan mengarajuan, kini bulan Ramadan lah tibo, awaklah puasa, lakukanlah puasa dengan keimanan. Lalu yang kedua, bahawa mangko puasa tu pahalonyo tanpa batas, dek karena puasa ko mengajarkan awak untuk sabar. Orang puasa inyo menjadi sabar. Bahasa bare bisa nyo tahan parwilita, bisa nyo tahan alai awa awi bisa nyo tahan sabar. Ada orang majak bagunjang gai nyo tahan ini soimun ambo puasa. Ada orang majak bacakak gai nyo nak satu-satu do ambo puasa. Nyo tahan sadoi. Alai diajak berbuat maksiat yang lain, nyo tahan, berarti nyo bisa sabar. Dikatakan di dalam surah Az-Zumar ayat 10, innama yuwaffas sabiruna, diberikan balasan kepada orang yang sabar, atau bighairi hisab, yaitunya tanpa ada batas, tidak ada tanpa hitungan. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Balasan atau upah bagi orang-orang yang sabar adalah balasan yang tanpa batas. Itu kata Allah Ta'ala. Jadi orang yang sabar, awak yang puasa, yang menjadikan awak sabar, akan mendapat balasan, akan mendapat upah, akan mendapat pahala, yang pahalanya bighairi hisab. Atau bighairi hisab, tanpa ada batas, tak tahinggo dok. Itu Allah yang punya rasio. Jadi siapa puasa kini nan bana-bana puasa, mungkin jo orang lainnya bisa mengicu, tapi jo Allah Ta'ala, Allah yang mahu tahu. Kok sambayang bisa nampak ada orang. Ada nama zakat, itu tahu orang zakatnya. Zakatnya magihan ke orang mah ada nama nerimo. Bersedekah tak 10, haji tak 10. Tapi kalau puasa itu adalah penuh dengan kerahasiaan. Mangko baalai cara de awak dek karena ada peluang seperti itu, di mana Allah berikan kawak balasan upah yang tanpa batas, wak jadikanlah puasa ko sebagai kesempatan de awak untuk memperbaiki diri awak. Jadilah tak ada awak lai pulangnya kawak lai dek karena lah dibaca puasa ko begitu istimewanya. Dek saking istimewa aba ada awak lain. Apa kau akan awak biarkan puasa awak seperti puasa orang awam? Puasa orang awam tu hanya sebatas manahan litak jo awi. Tapi justru sebaiknya awak standarnya lah puasa khawas. Kalau nama nahan litak jo awi itu puasa awam namanya itu. Awak yang tengah-tengah lah, manahan pikiran, manahan mato, muncuang talingo, nangka sadonyo kuah berpotensi doso, itu yang awak tahan. Doso lidah awak badoso, alai talingo awak, dua telingo awak badoso, dua mata awak badoso, dua tangan awak badoso, dua kaki awak badoso, hati awak badoso. Minta ampun awak Allah Ta'ala, wak jago itu, sehingga kalau itu nak bisa wak jago, insya Allah awak akan mendapat balasan yang tanpa batas. Jadi dengan demikian
awak nan diberikan umur panjang yang berkesempatan bertemu Ramadan kini, mangko manfaatkan laiko. Kemudian yang ketiga, kelebihannya nan ibadah puasa awak kau tadi ndak bisa wak gadayan do istilahnya, ndak bisa berpindah ke orang lain do. Contohnya awak berhutang ke orang, utang ndak tabayar di dunia do, nan utang kau tadi akan dibayar di akhirat. Cara pembayar amal ibadah awak ke pembayar utang orang tu tadi. Tapi dan ibadah puasa awak itu dia tetap tak bisa dialihkan. Itu adalah untuk Allah. Allah yang membalasinya. Sementara ibadah-ibadah yang lain kan untuk awak. Mengaji awak untuk awak, bersedekah awak untuk awak, berbayar awak untuk awak, bernilai ibadah. Kalau awak berhutang, indak tabayar hutang awak sama seduya, babayar dia kirai. Ajar pembayar lain, amal ibadah awak ke pembayar magiah ke orang nama piutang tu tadi. Pindah nilai pahala ibadah awak ke orang tu. Tapi dan ibadah puasa awak itu tetap, karena ibadah puasa awak itu adalah untuk Allah. Allah yang menentukan kadar balasannya. Nah bisa duku kuara abalo cara memindahnya nilai pahala puasa awak tadi untuk pembayar hutang. Tidak bisa. Itu kelebihannya bapak-bapak ibu-ibu. Makanya puasa ko awak mendapat balasan istimewa. Karena memang puasa itu sendiri adalah ibadah istimewa. Ada pengkhususan untuk Allah. Kalau ada lain untuk awak. Sehingga dalam kaji awak, denganlah diwajibkannya puasa dari Allah Ta'ala kawak. Dek karena awak hidup di bulan Ramadan kini, maka kerjakanlah. Kalau nak tahu awak mengarajokannya, dek disebabkan karena awak sakit, tetap wajib dia awak membayarnya, menggantinya. Tadi pagi kami membahas di dalam kajian subuh ala persampaian ko ado nama utang puasa awak tulis dalam buku. Bapak Ibu cuba tulis dalam buku, buat cie buku utang. Cie utang ke manusia, cie le utang ke Allah Ta'ala. Sabok kado orang berutangnya na murah, tapi tiba membayarnya panggilan. Lupa lain. Halo lain. Tiba kata rak membayar panggilan. Supaya lai takana dia awak tarui, dibuat buku utang awak. Kau utang ke manusia, kasia berutang. Tanggal bara. Itu diperintahkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Itu perintah Allah. Kalau kamu saling berhutang, maka hendaklah kamu tulis. Kok nyampang singke umu awak, berpulang awak ke rahmatullah, tentu hutang kau ke babayi. Sebelum harta warisan dibagi-bagi, disalahsayan utang piutang dulu. Utang kalau nan bisa dibuktikan dibagian dari harta peninggalan. Kalau nak ada harta peninggalan, dibagian di anak cucu. Termasuk pula ibadah puasa awak bapak ibu. Nama nan utang puasa tolong catat labara utang puasa awak. Jangan sampai membaban awak kamu mati lagi. Awak catat utang. Aku untuk anak cucu dia nak talur yang kotilah anak cucu dia kamu bagiannya lain. Mangkonyo dari awak dari kini kana utang awak selesai utang waktu tadi bayar puasa awak. Pi ko indak alun tabayar lah catat. Lama tiawa nanti anak cucu awak menerima utangnya lagi. Nak pitih nanti tinggal no utang lagi. Utang puasa 250 hari. Kan bisa jadi 250 hari. Boleh? Ahli waris membayar lain. Dek karena inyo ndak membayar kewajiban puasa.
Lah, tadi kalau bahas sebuah. Jadi maknanya kita sebagai umat yang hidup di bulan Ramadan, wa manfaatkan kesempatan ko. Selagi awak taluk puasa awak. Tapi kalau orang nan kedatang bulan tu balanya puasa tapi wajib membayar faidatum min ayamin ukhar. Wajib membayar di hari lain. Nah, wajib diganti. Ndak dipadianya dah. Ala masuk tahun puasa jalai alunyo bayar lai kanai dando kelipatan 2 kali lipat. Tahun kini bulan puasa kini 7. Alun bayar tu bisualai. Bertambah lu 7. Nan 7 sebelumnya ala menjadi 4 balik. Tambah lu 7 21. Bara nak pinak tarui. Bayanganlah tu. Di mangkonyo selagi bulan Ramadan datang, sebelum tiba Ramadan berikutnya salah sayan. Jadi bansuan su utang wak ko ajan beko babayi utang ibu awak na cucu awak. Beko nak taluk lah dia membayar tu balai. Ada dia nak taluk dia puasa mak lagi dia bayar asal asalnya lah mak tu lai je beko. Hutang awaknya payah bayar je. Puasa awaknya taluk ada wak dah je. Kau mak jawablah ke bayian, maka kerjakanlah. Namanya puasa tu adalah fardu ain awak. Tetapi kalau nendak awak karajuan, awak mati qada, bayar, dibayar hutang tu dek anak cucu awak. Jadi Bapak Ibu, dan itu adalah hadis kursi. Hadis kursi yang menyatakan keistimewaan puasa disandarkan kepada Allah. Kelebihannya dibandingkan yang lain. Masa kau siu-siuan, masa kau abaikan. Allah Ta'ala bana menyebut nam puasa untuk ambo. Kalau yang lain-lain untuk umat ambo, untuk mereka silakan. Tapi nam puasa kocie, itu adalah untuk ambo. Ambo nak akan membalas. Betullah. Aku yang akan membalasnya, kata Allah. Tinggal dewa balai. Awak mendudukan paham awak. Pertama, awak tingkian kualitasnya puasa awak ko harus dengan ikhlas. Karena di situ ada kandungan keikhlasan. Tak ada unsur riya dah. Tak ada unsur sombong dah. Nah, lalu kemudian kalau pahalanya tumah balik pek gandoe ndak taitong dah, ndak terhingga dah. Allah Ta'ala ni tu bara nanti kadar upah untuk awak itu Allah Ta'ala yang memberikan. Makanya ada disebut Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Di dalam bulan Ramadan ada pula satu malam, dan satu malam kau tadi lebih baik dari 1000 bulan. 1000 bulan berapa banyak itu? 1000 dikali 30. Berapa banyak itu? Barari itu. Puasa awak dalam satu hari malam Lailatul Qadar. Lebih banyak lo dari 1000 bulan. Itulah keistimewaan. Maka bagi awak jangan awak siu-siuan. Seperti pesan awak sebelumnya, awak jago puasa awak, awak rawat puasa awak, jangan sampai awak rusak, jangan sampai awak kurangi, jangan sampai awak batalkan. Yang membatalkan tu diri awak sendiri. Dek karena awak lah menunggu Ramadan ko, kira Ramadan lah tiba, ada kewajiban puasa, kita laksanakan puasa. Mengko anak-anak awak diajar puasa mengko awak senang anak awak samayang nyolah yang muah ka surau, inyolah nak akan mau ni surau awak. Nah, lalu kemudian di samping awak puasa di siang Ramadan, adalah malamnya qiyamul Ramadan. Adalah hadis yang lain, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang mendirikan Ramadan, berdiri di malam Ramadan penuh keimanan dan perhitungan, atau melaksanakan salat sunat tarawih. Imam mazhab, 4 imam mazhab, semua imam mazhab
menyatakan salat sunat tarawih itu adalah dua-dua. Seminimal-minimalnya itu adalah 20 rakaat. Awak nak menyinggung yang lain dah, itu menurut ulama imam madhab. Kalau merujuk yang lain, harus dipelajari hadisnya secara utuh. Makanya ada puasa di siang Ramadan, kemudian awak salat tarawih ditambah dengan witir, akan menjadi sempurna ibadah Ramadan awak. Jadi kalau nak puasa kau badannya kau umpama beruang kau badannya puasa kau. Nan sama yang tarawih kau sayo kecet guru-guru awak supaya burung kau bisa tabang ke sarugo, ionyo ado badane ado sayo ado sayo kau lah bisa tabang. Mangkoe siang puasa, malam awak salat sunat tarawih. Tapi tentu haruslah salat wajib. Puasa lai, zakat lai, tapi sama yang indah dewanya, itu bakal palu indah nama itu. Padahal kapalo dari ibadah waktu adalah salat. Lah, itulah tausiah malam kini. Kita nak panjang-panjang, setengah jam paling lama. Kalau setengah jam hanya target 20 minitnya. Demikian, mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.